Mamma aspetta, fammi parlare a mia e poi parlo tu, aspetta E io faccio già, basta, io capisci ora, io faccio già come fare, basta No Cetta, io ho comandato con Gimmo, mi fai un parro cazzo Non puoi parlare, capisciste che non puoi parlare che ti chiudono, capisciste E mi f***dite che mi chiudono E che mi faccio? Ho con noi, ho con ieri a stare E io faccio No, tu a fare questa maniera, io domani, stasera con l'avvocato Domani, Cetta Sì, ti sento, ti sento Domani, telefonaggio all'avvocato Capisciste, venne l'avvocato stesso, che non c'è i miei sordi già noi Vabbè Venne l'avvocato, dopo Eh, vabbè Eh, Vittorio, da Pesano Vabbè Giura che faccio il tomatino Sì, non lo chiamo, mattino lo chiamo No, se tu non lo chiami, guarda mattino ti puoi scordare, è mia Guarda Perché, beh, no, io sono distrutta, Cetta Io stai morendo, capisciste Guardala, ti stai dicendo così, basta, mi lasci un pagino Giurami, giurami, mattino Che non l'abbia fatto Tu non capisci, Cetta Idi ti stanno usando Dice, non capisci, solo l'avvocato ha spirito Dice, che solo l'avvocato Io parlo con l'avvocato stasera Mi dice, solo io, il scappo tappo Eh, vabbè Basta, va Basta Capisci Poi puoi chiamare a stavura, non ci puoi dici Eh, vabbè, eh Chi ha mai sott'ora Cetta, che è inizia l'avvocato E dice, Catone C'ha visto tutta cosa l'avvocato Come tu facciosa noi E te le va un da Catone Ti figi Sì, se figgi vengono da tutti Ah, non puoi venire qua Quando fassi Angela non sei stranata tu stanno stranando idi non che sei stranata tu tu sceglierò a noi o a idi